on kavas kuupidavalt kuid jõuliselt juhtida USA tähelepanu riikide majanduste suunatusele. Olles võtnud esmaspäeval sinusule panada kohta ähvardas USA president, vastatama hinnakodu liikmele, et see on valmiselt riikide kõigile 26. aprill ja mina vaatan hetkel Eesti Rahva Muuseumi kodulehte erm.ee ja avatakse täna erm kell 10 hommikul, nii et õige pea saab juba külastama minna. Aga mida põnevat sel kuul seal näha ja teha saab, sellest õige pea räägime lähemalt. Ja kindlasti sellest me lähemalt räägime, mitte ainult nüüd meie, vaid keegi kindlasti, kes sellest täpsemalt teab, on koha peal ja täpsustab siis üle need üritused. Ja selle tunni jooksul tasub kindlasti tähelepanekult kuulata kõige neil, kes tahavad mängida hommikumängu. Circle K on välja pannud ka täna kinkekaardi 35€ väärtuses ja kinkekoti. Ja erinevates tanklates on nüüd nimevahetuspidu erineval ajal ja täna konkreetselt on nimevahetuspidu Tartus Vicentoli Statoris, ehk siis nüüd uue nimega Circle K. Ja asub see vahi alevikus, mis tähendab seda, et kella 6 hommikul, kella 11 õhtul on just nimelt seal ja ainult seal tanklase erinevad avamispakkumised. No üks kõik milline kuum jook teile peaks meeldima, siis selle saate 1€ täpselt isegi seal hulgas XL kohv, kui teile meeldib, siis 1€ te maksab. Mulle eriti meeldib see moosipallide pakkumine. 5 tükki ostate, 10 tükki saate. Ja mõtle, Kristiina, kui me jagaksime ära veel kahe peale, et mina annaksin pool raha sinna pool, saaksime sisuliselt siis ju 2,5 palli hinnaga 10 palli. Minul juba mõte liigub, et sina ostad 5, mina ostad 5 ja kokku saame 20 palli. Noh, vaat see on juba lõuna. See on ikka korralik. Me ei ühte jõua siin vahel pisetelis ära käia, aga kõik, kes jõuavad, siis teadki, et seal on eraldi soodus pakkumised ära. No mootorikütust ka ekstra kaardiga soodsamad 5-7 liitrit. Ärge praegu veel meile helistage, et kõnesid hetkel vastu võtma meile ei hakka, aga selle tunni jooksul seda kindlasti teeme ja mängime mänguga ära. Aga lugu tahab kuulamist saada Shannonit ja väga põnema peasirjaga. Na-na, na-na, na-na. Selline peab.